Madam, misie, bonswar. Enn plezir pou retrouv ou pou linformasion. Anou get bann tit sa zournal la. Inogirasion flyover Hillcrest dan Sodnac azordi par Premie Minis. Pravind Jugnauth inn dir ki vizion gouvernman se dekonzestionn pei an antie. Inn dir ki plizier proze inn deza konplete ek ena lezot ki an santie. Fas a lapres, Premie Minis inn osi koz de so vizion pou devlopman pei ek li'nn dir ki li pe kontign avek so lapros pou progre pei. 60 milion roupi inn investi pou lotonomizasion de bann peser artizanal atraver proze Ecofish pou servi teknolozi pou idantifie ek explor bann nouvo zonn lapes. Pou ena bann rado ki ekipe avek GPS ek pano soler kot bann debarkader. Modernizasion sekter lelvaz, pou ena kreasion enn platform dizital de bann done. Sa proze la pou kout 12 milion roupi. Ek deor, dan Lasinn, 14 lelefan ki ti kit zot lafore natirel pandan 4 mwa inn repran sime retour ver zot lafore. Pandan ki lemond ti konfine, bannla ti pe rod gout laliberte. Flyover Hillcrest li operasionel depi azordi apremidi. Inogirasion inn fer par Premie Minis Pravind Jugnauth. Premie Minis inn dir ki bann proze routie atraver pei pou ena obzektif soulaz popilasion ek amelior sistem transpor. Selon li, bann travo inn fer dan respe de bann norm ek kalite. Claudette Geoffroy Gadevadou ek Candy Mangra inn asiste a sa inogirasion la. Reportaz. Kan ou get li depi lesiel, lesanzer Hillcrest li bien inpresionan. Sa nouvo infrastriktir routier la pe relie depi sa merkredi tanto la lotorout M1 a Sodnac, an pasan par laveni Hillcrest. Lesanzer la pou sirtou dan kelke tan linterfas o fitir Metro Express. So kou, 318 milion roupi. Bann travo ti komanse an zwin 2019. Tou bann norm kalite finn respekte, selon direkter zeneral RDA. Sa lesanzer la, prinsipalman, ti fer alepok, e ant parantez, li bon mo dir ou, ki ti award le proze de Saint-Jean an zilye 1994. Alor, preske 25 an inn gagne, e zordi nou trouv nou dan enn sitiasion kot sa lesanzer la, alepok, apre 25 an, linn satire. Se Premie Minis Pravind Jugnauth ki finn prosed a linogirasion sa otopon la. Sa proze la, selon li, pou grandman soulaz bann otomobilis, sirtou o nivo Saint-Jean, a lantre Quatre Bornes. Dan lavizion de mo gouvernman, pou ki nou dekonzesionn trafik an zeneral, ena enn kantite bann proze ki nou inisie atraver lepei. E isi mem, nou pe trouve Metro Express ki deza an operasion, e la, inn vinn ziska Quatre Bornes, e laparti de Quatre Bornes a Phoenix, donk an konstriksion, e tre biento, nou espere ki sa konplete a tan. Sa, se deza enn mezir ki pou dekonzesionn, sirtou sorti depi Phoenix evantielman pou al ziska Port Louis. Me nou ena osi bann proze dinfrastriktir routier ki pe aktielman an kour, e ena sertin inn konplete. Donk, la, li pou omwin enn alternativ, e pou bann seki pou kapav, biensir, anprint le Hillcrest Flyover, li pou definitivman met mwins presion lor le rond-point de Saint-Jean. Bann proze routie pa manke dan pei, zot pe fer dan kad program nasional dekonzestion routier. Bizin kone ki konzestion routier kout anviron 6 miliar roupi a Leta toulezan. 50 planter dite inn resevwar sinbolikman azordi enn alokasion 8000 roupi par anpan later kouma enn ed finansier swit a konfinnman. Zot form parti dan enn group 500 benefisier depi Bois Chéri, Grand Bois ek La Flora ki finn resevwar enn total 3,7 milion roupi. Azordi gramatin, sa 50 planter la inn gagn zot sek. Nou zournalis Arish Koublal ti laba. Anou get sa reportaz la. Sa bann karo dite la dan Bois Chéri, zot form parti bann 940 anpan plantasion ki Moris konte. Kiltir dite li konport boukou travay. Lane dernier, pandan peryod konfinnman, Bann kiltivater pa finn kapav fer rekolt avek enn mank a gagne, dou sa soutien finansie gouvernman la, 8000 roupi pe ofer pou sak arpan. Lizinn fer ti ferme, pa'nn kapav travay, pa'nn kapav kas dite, dite inn monte dan karo, inn bizin koupe zete enn parti. Me sa skim la, li enn gran soulazman pou nou. Mo remersie le minis des Finances, an kolaborasion avek minister Lagrikiltir. Se enn mezir ki ti anonse par minis des Finances dan so bidze pou lakominote de planter dan son ansanm. Minis Lagro-Indistri, Maneesh Gobin, finn indike ki o total, sa soutien gouvernman la, li ekivo a 7,5 milion roupi. Bann eli larezion ti osi prezan a Bois Chéri gramatin pou remiz bann sek a bann kiltivater. Sa led la permet zot rekontigne zot plantasion e anmemtan, vi larelans pe vini, zot kontigne angaz zot dan zot plantasion e pa pou ariv enn moman ki nou trouv bann planter inn kit plantasion ale. La, nou pe donn enn one-off grant de 8000 roupi par arpan, ovi ki sa bann difikilte ki zot inn gagne pandan sa Covid la e pandan konfinnman. Nou osi donn Self-Employed Assistance Scheme a bann planter. Nou pe kontign ed zot. Antan ki gouvernman responsab, mo redir li, nou rol se ed lapopilasion dan son ansanm, me an partikilie bann pli vilnerab. Lot grant ki pou ofer a bann planter, se enn harvester ki pou vini ek bannla pou gagn fasilite pou zot keyet, sirtou bann fey dite, parski aktielman, ena enn difikilte pou trouv mindev. Bizin kone ki bidze 2021-2022 pe prevwar pre 17 milion roupi pou finans alokasion liver peye a bann kiltivater dite, ainsi ki lasa bann mwasonez, otan bann ankourazman pou ki sekter dite progrese a Moris. Anou koz lapes aster la, plis ki 60 milion roupi inn investi pou ki bann peser artizanal vinn otonom. Ena enn proze ki apel Ecofish ki pou inplemante. Atraver sa, pou servi teknolozi pou kapav idantifie ek explor bann nouvo zone lapes. Parmi bann lezot proze ki inn prevwar, bann rado ki ekipe avek GPS ek bann pano soler kot bann debarkader. Zisteman, inn ena enn reynion azordi ant bann dimoun ki konserne. Bann detay avek Sylvana Parimamon. Moris ek Rodrig kont 1800 peser artizanal. Pou amelior zot sitiasion ekonomik, enn proze lor 4 an inn demare pou servi bann teknolozi pou idantifie bann nouvo zone lapes ek ainsi ankouraz bann peser kit seki finn sirexplwate. Deplis, bann peser, me osi bann zenn ek bann madam pou gagn formasion pou transformasion ek lavant frwi de mer. Enn bann proze ki nou ena dan kote lamer, nou ena bann proze kot nou pe ameliore lor nou kalite prodwi, nou pe sanz nou fason ki nou pe gard nou bann pwason, ki nou pe al lapes mem, ki nou pe protez li deza dan laglas depi le depar. Donk, enn pwason ki fre, ki sort dan lamer, li bizin vremem fre. Proze la pe kout plis ki 60 milion roupi e li finanse par Linion Eropeenn ek gouvernman morisien. Li pou exekite par Program Nasion Zini pou Devlopman e konpran, entre autres, instalasion bann ekipman ki pou servi lenerzi soler. Apart from training, we have Anplis formasion, nou ena osi kat debarkader dan Moris ek enn dan Rodrig, kot pou ena enn sistem pou kapte delo lapli ek enn sistem pou fabrik glason. Stations also. Minis Sudhir Maudhoo finn dir ki pou akord sirtou boukou linportans a sekirite dan lamer. Nou fer bann proze pou met lalimier lor bann fish landing station. Nou ena pou donn zot bann life jacket modern ki nou pou donn zot. Nou pou donn zot boukou bann lezot lekipman osi, an se ki konsern sekirite an mer. Pou nou bann peser semi-indistriel, nou pou donn zot enn proze pou fer glason ki pou donn zot lor Trou Fanfaron. Minister Lapes pe travay osi lor 500 nouvo kart peser, enn mezir ki ti anonse dan bidze, zot pou pre komansman septam. Dan sekter lelvaz, partenaria ant Minister Lagro-Indistri ek FAO pe oriante ver enn platform dizital de bann done. Sa proze la konsern Moris ek Rodrig ek li pou kout 12 milion roupi. Li pou moderniz zestion betay ek li pou amelior trasabilite bann zanimo. Finn sign enn lakor azordi par bann reprezantan sa de parti la. Se enn reportaz Rupesh Naojoda. Sa labank linformasion dizital la pou met an rezo bann informasion zestion betay ki bien presie pou tou bann explwatasion Moris ek Rodrig. Li pou sirtou kree bann lalign kominikasion pou tou bann ki inplike dan lasenn nasional lelvaz. Se pou ed nou tras lorizinn lanimal. Kot li ne, kouma li nouri, li pou ena so kart, li pou ena, bon, gro zanimo pou ena enn ti par li, lezot ti zanimo ena enn lot sistem, nou apel li National Livestock Identification System. E dimoun si pou gagn konfians ki vwala, sa enn zanimo ki bien swivi, li nouri bien, li trete, li fer tou so vaksin, tou pou ena li lor record. Sa lakor la pou konsepsion enn sistem nimerik idantifikasion bann zanimo ek anrezistreman bann explwatasion, diriz kolaborasion ant Minister Lagro-Indistri ek FAO ver enn letap siperyer. Lorganizasion Nasion Zini pou Lalimantasion ek Lagrikiltir inn plas so konfians dan gouvernans ek vizion bann lotorite morisien. Enn resours adisionel pou bann teknisien isi kapav travay rapidman. Nou kapav sern le problem rapidman. Ladan pou ena so parti kot li pou fer enn de sanzman o nivo lezislasion. Pou ena pa mal de training ki nou pou ena pou bann ofisie mem di minister. Over and above sa proze, nou fek aprouv 400 000 USD kom emergency TCP pou konbat le foot and mouth disease, lafiev afteuse. FAO swete pou akonpagn Moris dan konstriksion enn sekter lelvaz ki dirab, a lapwint linovasion, ki bouste par enn efikasite ekonomik global. Sa sistem nasional idantifikasion bann zanimo la sipoze ouver lakse pou bann ti explwatan a bann marse odgam e kot ena plis randman, kouma lexportasion ou lindistri tourizm, kot ena bann exizans minimal trasabilite. Anou get aster-la sitiasion saniter dan Moris par rapor a COVID-19. 159 nouvo ka pozitif san sintom inn detekte sa dernie 24 er-d-tan la. Ena osi de pasian ki'nn admet dan lopital ENT. Ek konsernan kanpagn vaksinasion, 733 860 dimoun inn fini gagn zot premie doz vaksin ek 588 372 dimoun inn fini resevwar de doz. Nou koz ledikasion, aster-la, bann zelev grad 11 pou gagn zot rezilta SC demin apartir 9 er. Mo rapel ou ki bann lexame ki ti ranvwaye lakoz COVID-19 lane dernier, inn fer sa lane la dan mwa mars ziska zin, ek anviron 19 000 zelev inn fer sa bann lexame la. MES inn pran bann dispozision ki bizin pou ki bann zelev kapav get zot rezilta demin online. Madvi Jagarnath pe donn nou plis detay. Tou finn pre o nivo Mauritius Examination Syndicate. Finn pran bann dispozision pou ki apartir 9 er demin gramatin, bann kandida kapav konsilte zot rezilta anlign. 19 000 zelev parmi enn milie kandida prive finn pran par a sa bann lexame la. Bann rekter inn emet bann login e bann password a tou le kandida de zot lekol. E pou bann kandida prive, se la MES ki inn emet le login e le password. E donk, demin, apartir de 9 er, bann la pou kapav direkteman, depi kot zot ou kot zot kapav gagn akse a Internet, zot kapav rant direkteman sur le CIE Direct website e gagn zot rezilta anlign. Par ayer, MES finn pran bann dispozision pou bann kandida ki finn pran par a bann lexame HSC e ki swet antreprann bann letid deor. Zot bizin al sir plas dan Redwi pou konplet bann prosedir admision neseser pou sa. Cambridge inn exsepsionelman aksepte pou donn bann rezilta preprovizionel, parski li ankor an faz de verifikasion aktielman. Me vi ki ena bann zelev ki pe bizin al aletranze pou zot letid e ki zot bann liniversite pe demann bann sertenn informasion, donk apartir de lindi, zot koumans vinn kot nou pou fer enn reket. E biensir, zot bizin vini avek zot demann, bann of plito, de liniversite konserne. Nou ti met li an ord alfabetik lindi, mardi, merkredi. Me si ena bann zelev ki'nn rat sa bann eseans la, zot touzour kapav vinn kot nou. Bann rezilta pou Higher School Certificate pou proklame le 17 septam prosin, ainsi ki lalis lorea. Si ou anvi al Sint-Krwa kot kavo Per Laval sa lane la, ou bizin fer enn aplikasion online. Bann lotorite inn kre enn platform pou fer bann aplikasion ek sa platform la pou finalize dan inpe zour. Tem pou pelerinaz sa lane la, se Per Laval, montre nou sime lesperans. Pou sa pelerinaz ki pou fer pandan enn mwa edmi sa lane la, zis 25 000 fidel pou gagn rant dan kavo, dan plas 175 000 kouma ti abitie fer sak lane. Komite organizater inn fer enn konferans de pres azordi. So bann manb pe dir ki zot kont lor konpreansion de bann Morisien. Bann detay avek Daniel Aitier. Kot tonbo Bienere Per Laval sa lane la, depi le 16 out ziska le 30 septam, zis 450 viziter, setadir 10 group 45 dimoun, pou otorize par zour. Pou kapav al laba, bizin anrezistre lor enn platform online ki pou pare lafin lasemenn. Pou so inskripsion, li pou kapav swazir zour li pe vini, evantielman, e ki anvi vini, si li pe anvi vinn lames, oubien li pe anvi vinn enn vizit tou sinpleman. E la, nou pou donn li enn ler presi, e sa ler la, li pou bizin prezant li, e inikman sa ler la ki li pou kapav rant dan kavo. Pou bann lames osi, bann fidel pou bizin inskrir online. Komite organizater pe atann ki bann Morisien kolabore. Avec la conjoncture actuelle dans notre pays, nou pa pou kapav accueillir les grandes foules dans les 175 000 personnes qui, toutes les années, défilent dans le caveau. Alors, mo demann le piblik morisien pou kolabore, pou konpran lasitiasion e vreman ki nou kapav rann enn omaz o Per Laval e fer ke le pelerinaz swa enn sikse dan le ker de personn. Le 8 septam, apartir 2 er tanto, pou ena lames sak 2 erdtan. Lames prinsipal pou prezide par Kardinal Maurice Piat, 8 er aswar. Le 9 septam osi, lames pou selebre sak 2 erdtan ant 6 er gramatin ek 6 er tanto. Azordi aswar, MBC pe propoz ou enn lemision Focus spesial lor lekours. Nou pou koz lor bann resan amandman dan Gambling Regulatory Authority Act ek kreasion enn Horse Racing Division. Tit sa lemision la, se Kours ipik, reglemantasion neseser. Ou pou retrouv Rajiv Gunputh ek Jemila Mourad Pierre-Bucks, 8 er edmi lor MBC 1. Trwa invite pou lor plato, Kavi Doolub, depite, Dave Bikari, enn manb konsey dadministrasion dan GRA ek senior advisor dan biro Premie Minis, pou ena osi Shia Manik, propriyeter seval lekours. Zot kapav avoy zot bann kestion par WhatsApp lor 5944 6900. Bann nouvel deor, aster la, dan Lasinn, 14 lelefan ki ti kit zot lafore natal depi enn rezerv natirel dan Yunnan, inn pran sime retour ver zot lafore. Alor ki lemond ti konfine, sa 14 lelefan la ti anvi gout laliberte. Enn vwayaz ki'nn dir anviron 4 mwa, se enn reportaz Selvina Chadier-Singili. Zot ti 15 o depar, me enn inn deklar forfe lor so sime. Li'nn bizin retourn lakaz. 14 lezot globetrotter la finn relev zot defi e aster zot pe retourn zot lakaz. Zot inn travers an tout sekirite larivier Yuanyang e aster zot pe rapros zot avek zot labita dorizinn. Sa troupo la finn parkourir 1300 kilomet ver lenor depi le 16 avril. Sa zour la, zot ti kit zot lavil Pu'er dan Yunnan, ki enn labita tradisionel pou sa bann zanimo la. Tou bann zanimo, zot dan enn leta stab, ni bann elefan, ni bann imin finn blese an kour de rout. Ena plis ki 150 000 dimoun finn evakie dan Yunnan an rezon sa vwayaz la, ek plis ki 25 000 personel ek polisie dan sa provins la finn mobilize pou ankadre bann vwayazer la. Nou koz spor, Lionel Messi, nouvo atakan Paris Saint-Germain, inn fer enn konferans de pres azordi. Li'nn dir ki li ena enn rev pou regagn la Ligue des Champions e ki li anvi kontign gagn koup ek ed lekip PSG pou akonplir so bann obzektif. Prezidan klib PSG inn dir li ki se enn zour istorik pou sa lekip la, kar li finn pran enn zwer ki'nn fer foutbol vinn mazik. Mo fer ou kone ki Lionel Messi pou met t-shirt nimero 30 dan PSG. Nou get meteo, aster la, previzion pou prosenn 24 er, lesiel pou kler azordi aswar ek demin gramatin ek pou fer bo tan demin pandan lazourne. Lamer pa pou tro azite, pou ena bann vag 1 met an ot mer azordi aswar ek demin gramatin, me demin apremidi pou kapav ena bann gro vag an ot mer depi sidwes. Mare ot, demin, 2 er 42 ek 15 er 22, mare bas, 20 er 59 ek demin, 9 er 4. Soley pou leve demin 6 er 34 ek li pou al dormi 17 er 55. Nou zournal pran fin isi. Mersi ou finn swiv li e mersi a tout lekip teknik a la realizasion. Madam, misie, bonn sware.